Ano daw ang kahulugan kan tataramon nin Diyos para sa tuyang buhay? Ano daw binabasa niya to ini asin pinag-oorop-oropan? Dinadangog daw niya to ang mensahe ka ini asin isina sa buhay. An katuyuhan kan pagpasa kan tataramon kan Diyos, bako sa natanganing maaraman niya to kung ano ang sinasabi ka ini, kundi man na ini pag-hurop-huropan tanganing mahiling niya to ang kahulugan ka ini para sa satuyang pagkabuhay. Andan mun na niya to an sa tuyang mga sadiri sa pagpuon kan Santa Misa. Matindog na po ang gabos asin maogma niya tong ang awiton an awit sa pagpuon.
Pananaig makakahalan, kami sa iyo. Umaling pagirunggo, iman sa liwanag ang tatalahon. Paglaong damo, lubog, pag-ikot, iba ang kaligtasan sa gamot na panahon. Paubahan na daig nakakaagaw, uyang sa sanuyang tao. Paubahan na daig makakahalan, kami sa iyo. Umaling magpapilabang, tawa kasin ang dugo na atang. Magkamot na ulog at tulungan, ikaan lenon, tanawon sa Paubahan na daig makakaagaw, uyang sa sanuyang tao. Paubahan na daig makakahalan, kami sa iyo. Paubahan na daig makakahalan, kami sa iyo. Pamibiman niya ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Ki, asin ka ni Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asinan pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntaan sa tung mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang naantang Diyos. Mahirak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang sa tung mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
samang makakaman, pagurang Mamibig kita. Diyos na makakaman sagkod paman, pasunodaan sa mong mga gawi sa imong karahayan. Tanganing sa ngaran kan mamumuton mong aki, magkanigo kaming magbalakid sa mga gibong marahay. Huli kay Jesucristong kagurangnan nyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Mahihinanyog nyato ang mapapadapit sa mga pangyayari kan magbalik sa Jerusalem ang banwaan ni Diyos hale sa kauripnan sa Babylonia. Sinasabi digdi kung paano hinusay giraray kan banwaan ni Diyos ang siyudad ng Jerusalem, asin kung paano pinakarahay ang templo para sa pagpadagos kan sa indang pagsamba sa Diyos. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Nehemias. Dinara ni Esdras na padi ang tugon sa atubang kan katiripunan nin mga lalaki, babae, asin mga aki na nakakasabot na. Ini an enot na aldaw kan bulan nin ikapito. Sa plaza na atubang sa pintuan nin tubig, sa tahaw nin mga lalaki, babae, asin mga aki na makakasabot na. Nagbasa siya sa libro, puon pagkaaga, sagkod sa udto. Ang bilog na banwaan, naghinanyog kan libro nin tugon. Si Esdras na eskriba, nagtindog sa kahoy na pinagibong tutungan. Hiniling siya kan gabos na tao, huli ta nakatindog na urog kahalangkaw kisa gabos. Binuka ni Esdras ang libro, asin ang gabos na tao nagtindog. Si Esdras nag-umaw sa kagurangnan, dakulang Diyos. Ang gabos na tao nag-itaas kan sa indang mga kamot, asin nagsimbag. Amen, amen. Dangan nagduko sinda, asin nagdapa sa atubang nin kagurangnan. Binasa ni Esdras ang tugon nin Diyos, asin ipinaliwanag nganing binasan na masabutan kan mga tao. Dangan si Nehemias, asin si Esdras, padi asin eskriba, asin ang mga libeta na nagtutukdo sa katauhan, nagsabi, sa bilog na banwaan, anal daw na ini banal para sa kagurangnan na sa indong Diyos. Dai ka mo mamundo, dai ka mo magtangis,
Huli taan gabos na tawo, nagtatangis, mantang naghihinanyog kan mga tataramon sa tugon. Dangan si Esdras nagsabi, "Lakaw, magkakan kamo, mag-inom nin mahamis na arak, asin padarhan nindo andainin andam. Huli taandal an aldaw na ini banal para sa kagurangnan. Dai kamo mamundo, an kaugmahan nin kagurangnan, iyo an sa indong kosog." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo an simbag po kan gabos, an sa imong tataramon kagurangnan, espirito asin buhay. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang tugon nin kagurangnan dalisay, nagtataong buhay sa kalag. Ang tugon nin kagurangnan masasarigan, nagtataong dunong sa mga mapakumbaba. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang pagbuot nin kagurangnan matanos, nagtataong kaugmahan sa puso. Ang pagbuot nin kagurangnan malinaw, nagtataong liwanag sa mga mata. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang pagkatakot sa kagurangnan banal, nagdadanay sagkod paman. Ang mga kabuutan nin kagurangnan katotoohan, iyan ang gabos tama asin matanos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Ang mga tataramon nin sa kong nguso, ang mga kamawutan nin sa kong puso, makadulot nin kaugmahan sa imo kagurangnan, sa kuyang paraligtas, sa kuyang paalawan. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. Bilang pamilya, kita dapat na magkasararo. An lambang saro, iguanin magiginibo para sa karahayan kan kagabsan. Kaya, dai dapat na kita magpalain-lain o kaya magsulo-solo. Kaipuhan na hingwahon kan lambang saro na makaayon sa katiripunan asin makakontribuir sa karahayan kaini. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat na enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Siring na anhawak nin tawo, saro asin igwanin dakol na kabtang, asin an gabos na kabtang nin hawak. Minsan dakol, alagad, saro sanang hawak. Siring kaiyan si Kristo. Sa saro sanang espiritu kita gabos binunyagan, Hudyo asin Griego, Oripon asin Syudadano. Saro sanang espiritu an itinao sato na an inomon. An hawak dai dapat na ibilang na saro kan sa iyang dakol na mga kabtang. Ngunyan kamugabos iyo an hawak ni Kristo. Alagad lambang saro sa saindo lain na kabtang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Hallelujah.
Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Kaytong panahon sa kapangyarihan kan Espiritu, si Jesus nagbalik sa Galilea, asin bantog na siya sa bilog na runa. Nagtutukto siya sa saindang mga sinaguga, asin inuumaw siya nin gabos. Nagduman sa Nazaret, banwaan na sa iyang tinubuan, naglaog sa sinaguga, siring sa kinaugalian, nagtindog sa pagbasa. Kanitaw sa iya ang libro ni Propeta Isaías, binuksan asin nakuha ining masunod na nasusurat. Ang Espiritu nin kagurangnan uyas ako, kaya linahidan niya ako. Sinugo ako sa pagdarakan marahay na bareta sa mga dukha, sa pagrokyaw kan kaligtasan sa mga bihag, sa mga buta bagong liwanag, sa mga nabibilanggo kaligtasan, pagrokyaw kan taon na magayagaya nin kagurangnan. Pininto ang libro, itinao sa ministro, as sinagtukaw si Jesus. Ang gabos sa sinaguga nakaturuhok sa iya. Dangan nagsabi, ngunyan, nautob ining kasuratan na nadangog nindong binasa. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Matukaw po. Ako nyato bilang mga tagasunod ni Kristo, na kita miyembro kan sarong hawak. Hawak ni Kristo an sa iyang simbahan. Asin bilang miyembro, kanya-kanya kita nin regalo hali sa mahal na Diyos. Mga grasya na itinao sa satuya, tangani na magibon niyato ang satuyang obligasyon bilang miyembro kan sarong hawak kan simbahan. Kaya sa satuyang pagkabuhay gamit ang mga regalong ini, sinasabi niyato na tunay mananggad dapat kitang maging maimbod sa kun ano ang purpose kan pagtao kaini sa satuya. Tangani na tunay mananggad, magibon niyato ang satuyang parte sa sarong hawak. So bilang mga tagasunod, mga aki nin Diyos, miyembro kan simbahan, mga Katoliko Kristiyano, saro sa satuyang mga obligasyones na inako o kaya katakod kan sa tong pagtubod na inako, kan kita bunyagan, iyo ang pagdara kan marahay na bareta sa kinaban. Kaya, the mere fact na kita Katolikong binunyagan, miyembro kan simbahan, mga aki nin Diyos, saro iyan sa satuyang obligasyones, ang magdara kan marahay na bareta sa tataramon asin sa gibo. Anhapot digdingon yan sa sato, paano niya to inaako ang marahay na bareta sa satuyang pagkabuhay. Inaako niya to daw ini ninudok sa buot o pasipara sana. Sa ngaran kan pag-ako, iyon ni an ma-define kan satuyang tunay na pakasabot sa satong inako. Kung bako kitang dispose sa pag-ako, but sabihon, itong garo pasipara sana, itong taken for granted, dahil man talaga niya ito mamamati, o kaya mahihiling, o dahil kita matatabangan, kan tataramo na ini, na sa tuyang nadadangog, o kaya sa tuyang nababasa. Kaya kaypuhan na maray bilang miyembro kan sarong hawak, bilang mga aki nin Diyos, igwa kita nin oras bako ulang sa pagbasa, bako ulang sa pagdangog, kundi sa paghurop-hurop. Ano ang ipinapasabot sa satuya
kan tataramon na satuyang nadangog. Asin, sa satuyang pagkabuhay sa kinabana ini, ang best way on how to express our knowledge about the words of the Lord is through our words and actions. Pero mitabagang nadadangog, kita na mga nag-ako nin pagtubod, kung ini dahin niya to isinasabuhay, ini sarunggadan na pagtubod. Kaya ang satuyang nadadangog, ang satuyang binabasa, dapat na mahiling sa satuyang tataramon, asin mahiling sa satuyang gibo. Iyon ang nahihiling ko na pwede niya tong i-adapt. Tangani na maarog niya to ang mga namensyonan enot sa satuyang enot na binasa. Si Padi, si Esdras, Skriba, sinda nagigibo nin sa indang o ginagamit an sa indang regalong abilidad sa bihuntaman, tangani na makatabang sa tao, tangani na ang tao masabutan ninda ang nilalaman o kaya itong essence kan law. Sinda so mga naging instrumento, tangani na maintindihan kan tao, ano ba ka talaga ang kabuutan kan mahal na Diyos para sa sainda, sa paagi kan mga kasuratan, sa paagi kan mga laws na ini. Kaya sa satuya, inaamin taman, minsan nga dinajustify niya to, ang pagbareta ngaya kan tataramon, ang pagtukdo, dyan lang yan sa katikista, dyan lang yan sa mga padi, dyan lang yan sa mga madre. Kita, tama na yan na magdangog kita, magsimbang, o tama na yan. Alagad mga tugang, sabi ko nga ni Subago, iyon an siguro advisable para sa tuugabos, na ang tataramon madangog sa to, sa satuyang pagtaram, ang tataramon mahiling sa to, sa satuyang pagsagibo. Diyan yato magigibo ang saro sa satuyang mga obligasyones bilang miyembro kan simbahan. Kaya sa pagibo ka ini, sa pagtaram ka ini, magmaan kita. Ninhulita, araw kan presenting panahon ngunyan, dakol an maaray. Sabi kayan, pag kita nanindugan sa tataramo na ini, pag inihiras niya to sa tung pakasabot sa tataramon kan mahal na Diyos, dakol an maaray. Kaya, sabi kayan, manindugan kita sa kun ano ang satuyang nasabutan, sa kun ano ang satuyang obligasyon bilang miyembro kan simbahan. Ninhulita, sabi kani, dakol ang daimaako sa to, dakol ang maduhagi sa sato, mataram kontra sa sato, etc. Alagad, ano ang consolation digdi? Kung disposed kita sa tataramon kan mahal na Diyos, sinasabi niya to, ang tataramon kan mahal na Diyos, inihihiras niya to, ano man na sakit ang satuyang manabatan, igwa kita nin kaugmahan, hulita, ginigibuta ang satuyang katungdan. Kaya mga tugang lugod, sa satuyang, sa paagi kan satong tataramon asin gibo, lugod maihiras niya to, ang marahay na bareta. Lalo ngunyan na Domingo, nakahiling kamuning Bible duman. So iyan, nangyari, hulitang ngunyan na Domingo, ikatulong Domingo ning ordinaryong panahon, ngunyan ang Domingo kan tataramon kan kagurangnan. So nagpapasabot sa satuya, kan importansya, kan tataramon kan mahal na Diyos. Ano ang naitatabang kani sa sato? Sa satuyang ebanghelyo na dangog niya to, ang tataramon kan mahal na Diyos iyong mapalaya sa sato. Ang tataramon kan mahal na Diyos iyo ang matao sa tuya nin liwanag, matao sa tong kaugmahan. Sabi nga ni Digdi, medyo kung i-interpret niya to ining literal, baka masabi kita, impossible man. Minsan may mga tugang kita na literal kung mag-interpret kan tataramon.
Alagad in general, nagtatao ini sa tuuning kusog, nag-i-inspire sa satuya, tanganing magibunin karahayan, nagtatao sa tong kaugmahan dawa sa tahawkan, kahurasaan, etc. Kun ini tunay mananggad sa tuyang inaako. Kaya mga tugang, sa satuyang pang-aral daw na pagkabuhay, day niya to malingawan ang satuyang obligasyon. Sa tahawkan mga manlain-lain na nangyayari sa satuyang panahon, ang satuyang obligasyon na magdaranin karahayan sa tataramon asin sa gibo, lugod maipamati niya to, maihiras niya to, magibon niya to, tangani na tunay mananggad bilang parte kan simbahan, nagpapangsyon kita. Sabi kani, nagigibo kita, nagpaparticipate kita, tangani na ang kabilugan kan hawak na ini, ang sarong banwaan na ini, maging banal. So dahito man sinasabi, na sa pagdaran niya to kan tataramon kan mahal na Diyos, puro na sa nadapat kamurawayan ang sa tumanabatan. Sabi ko nga ni Isubago, dakul ang daima, dakul ang maaray. Pag kita nagtaram kan katutuuhan hali sa tataramon kan kagurangnan. Alagad, sabi nga ni kayan, ang katutuuhan iyo ang mapalaya sa satuya. Makulog duman sa mga tao na pwedeng makulgan. Alagad duman sa mga tao na nagtutubod, nagsusunod, ang tataramon kan kagurangnan, kamurawayan. So hinguwahon po niya to, na kita sa mga tao na nagsusunod, nagtataram, nagsasabuhay kan tataramon kan mahal na Diyos. Tangani na makadangog man kita kan mga tataramon na minsan minakontra sa ibang gawi nin pagkabuhay, bakung kulog ang satuyang mamatian, kundi katuninungan, kaugmahan, hulita, ang tataramon na ini, tataramon na sa tuyang pinaglalapigutan, na sa tuyang maisabuhay, sa satong pang-aral daw na pagkabuhay. Kaya mga tugang, inot sa gabos, idispos niya to ang satong sadiri. Tangani na tunay mananggad, mamatiin niya to. Ano ang importansya sa satuyang pagkabuhay, kan tataramon kan mahal na Diyos. Tindog po. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kagalang panlangit asin daga, asin ti Jesu Kristo, aking bukong niya, kagurangan ta. Pinanginang huli ka ni Espiritu Santo, ni Virgen Maria, ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gada, asin Pinoon. Pinilig sa mga galang, ni katulong aldaw, na buhay liwat alin sa mga galang, suminakaas sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuo ang Diyos amang makakamhan, aleluman magaling sa pagtubong sa mga buhay kasing mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo,
pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagpuran. Pamibining banwaan, huli taday kita makakadanay na maimbot sa satong pagsabuhay kan pagtubod sa misyon kan kagurangnan. Mamibi kita sa Ama para sa grasya asin kusog na mautob ang pangapuda niya sato. Ang satuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, mga obispo asin kapadean, na inapod ni Jesus sa pagharubay kan sa iyang tataramon, sa bilog na kinaban, magin matinao sa pagutob kan sa indang katungdan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing mapararom kan mga hovenes, an sa indang pakasabot, kan marahay na bareta, asin sinda maghigos sa pagpalakop kan ibanghelyo sa iba, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing kitang mga inapod na magsunod ki Kristo, dainanggad masugutan na magluya ang buot sa pagpadagos kan satong pagbabagong buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, rangahon, pakusugon, asin paumayan kan kagurangnan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inapod mo kami na makisumaro sa gibunin pagtugdas kan sa imong kahadian. Himatia kaming nagdudulok sa imo, huli kan sa muyang mga pangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kaugaying ako an sa mong mga atang, na sa pagpabanal ka ini, itugot mong maging nakakaligtas para sa mo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamadaing kasagkuran, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Siya na naherak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa Birhen. Siya na nagtiyos kan krus, nagtaling kasamo sa danay na kagadanan. Asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtao sa munin buhay na daing kasagkuran. Kaya kaibakan mga angheles asin arkangheles, kaibakan mga trono sa asin dominasyones, asin kaibakan gabos sa langit no nahukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurang na ni kananggad banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak kasindugo, kan sa mong kagurang na sa Yeso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa agkod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuha niya manin kalis asin gararay pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ipinapamahal
Unya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadana asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahirakan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Biyerhe na ina akan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdohan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na Seso Kristo.
Hesus Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Ari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamunin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mao-umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa mo na kaming nag-aako kan sa imong grasya na nagtataong bagong buhay. Sa imong atang danay kaming magmuraway. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan sa indong mga payo, asin maghagad nin bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo kan Diyos nin gabos na karangahan, asin iwara sa indo ang katuninungan sa gabos na aldaw kan sa indong pagkabuhay. Amen. Ilikay niya kamo sa gabos na kahurasaan, asin pasarigon ang sa indong puso sa iyang pagkamuot. Amen. Papagyamano niya kamo kan sa iyang mga balaog nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, nganing ang sa indong gibo sa buhay na ini, makadara sa indo nin kaugmahan sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aga po sa indo gabos. Marhay na agaman po.